Gnädige Frau, gestatten Sie im Namen des deutschen Fernsehfunks und seiner Millionen Zuschauer diese Blumen. Danke sehr. Würden Sie einige Worte für unsere Zuschauer sagen? Ich sage grüß Gott. Guten Tag, wie geht's euch? Ja, sagen Sie, gnädige Frau, ist Ihnen bekannt, dass gerade der Film Urteil von Nürnberg hier in den Filmtheatern läuft? Nein, das weiß ich nicht. Er läuft hier und viele Zuschauer können Sie dort bewundern. Danke. Hatten Sie besondere Freude an dieser Rolle? Nein, ich mache ja Filme nicht sehr gern. Ich mache viel lieber, was ich jetzt mache. Ja? Ja. Dürfen wir erfahren, wohin Sie jetzt reisen und was Sie vorhaben? Ich fahre nach Warschau und singe dort für 3 Tage. 2 Vorstellungen am Tag. Ja? Und ich dachte, wenn Sie vielleicht mal einen Abend nicht schlafen können, dann haben Sie doch von heute an immer ein Sandmännchen bei sich. Noch ein? Ein kleines und ein großes. Nur das Aufpassen an den Rückfall. Mal rüber. Das ist ja Und der Kleine ist doch geliebt. Ne? Film 701, Sternberg, Frau Dietrich, 195, Aufnahme 3. So lang hier. You're the cream of my coffee, you're the salt in my stew. You will always be my necessity, I'm lost without you. You're the cream in my coffee, you're the salt in my stew. You will always be my necessity. Soll Musik sein, ja? Nochmal. You're the cream in my coffee, you're the salt in my stew. You will always be my necessity, I'm lost without you. You're the cream in my coffee, you're the salt in my stew. You will always be my necessity, I'm lost without you. You're the cream in my coffee. Mensch, was fällt dir eigentlich ein? Soll das Klavierspielen sein? Zu dem Dreck soll ich singen? Geh aus dem Waschdruck, aber nicht hierher, verstehst du? Dussel. Nochmal. You're the cream in my coffee, you're the salt in my stew. You will always be my necessity, I'm lost without you. You're the cream in my coffee, you're the salt in my stew. You will always be my necessity, I'm lost without you. Ooh, ah, ooh, ah. You will always be my necessity, I'm lost without you. Das geht doch so nicht, verstehst das nicht? Hier ist auch ein Genie verloren gegangen. Und dir wollte ich wieder den ollen Quatsch singen, nicht? Den kannst du. Jetzt aber falsch spielen, verstehst du? Dann gibt's einen Tritt. Wer wird denn weinen, wenn man auseinander geht, wenn an der nächsten Ecke schon ein anderer steht? Man sagt auf Wiedersehen und denkt sich heimlich bloß, na endlich bin ich wieder mein Verhältnis los. Wer will denn weinen, wenn man auseinander geht, wenn an der nächsten Ecke schon ein anderer steht? Man sagt auf Wiedersehen und denkt sich heimlich bloß, na endlich bin ich wieder mein Verhältnis los. I was very sorry I couldn't come here before when I did my tour, but it just didn't work out with the houses and the dates. Right. Is there anything you'd like to say to our audiences before we go on with the national interview?
Well, one can always say only hello. That's all. You have been mainly a singer and an entertainer now. Do you have any plans to go back to films? Well, I've been making films off and on. Whenever there's a good story, I'll make a film. Whenever if they were to offer you another opportunity again, would you take it? Wasn't there Helmut Keutner who asked you to perform again for the Drei-Groschen-Oper? Well, you talk perform again as if I hadn't made pictures. I made Witness for the Prosecution. I know, Just playing all over, so... It certainly is still, I agree. Why is it also that everybody starts talking about a comeback whenever you do something new? Well, nobody does. Oh, well, I've seen this in newspapers, and I thought maybe you would like to comment on that. Oh, no. I've been doing this kind of work now for 6 years, so they couldn't possibly call anything a comeback. But wasn't your last film the one in which you performed with Mike Todd in the 80 Days Around the World? No, my last film was Witness for the Prosecution. Witness for the Prosecution. Wasn't that the role that you had in there, wasn't that entirely different from the typecast which they have been putting on you, maybe forcing on you ever since you started your first film? Nobody forced anything on me ever. No, I agree there, but forcing you. But wasn't it really so that it was a typecast almost? The first role you had in 1930, the Blue Angel. Yes. And haven't you been performing that same way every time? Not at all. Not at all. The Blue Angel was a very, very bold, very vulgar role. And most of the pictures that I've done in America, it was just the opposite. Just the opposite? Yes. Was there any preference for that, or didn't you like your first role? Because if you say, the way you say it, vulgar, and the way you pronounce this word vulgar, doesn't that imply that you didn't like it very much? Oh, no, not at all. I just emphasize it because you said it was always the same. It is exactly the opposite. Exactly the opposite. I never made another picture like The Blue Angel. I mean, never played that type of a part. I'm sure you went out to see the performance of The Blue Angel when it was reissued. Did you have any reaction against it, or did you have any preference to the role that you played in this film when you first made it? Well, is there any possible comparison? No, there isn't. There is no comparison whatsoever. One was a very good film, one was a very bad film. Sie, Herr Professor. Wenn Sie fertig sind, schreiben Sie mir eine Ansichtskarte. And he said, well... I went first to Africa, Sicily, Italy, and then we went into Rome. I went to Anzio. I played in Anzio quite a while, and we were stranded there. We couldn't get into Rome, and then we finally went in. And then I went back to America because I had to get other people to play with me because not everybody wanted to stay out so long. And then I went to Greenland, Iceland. We went over England, went from England to France, and the front was then near Namur, which the Americans used to call Namur, toujours l'amour. We were simple soldiers. You had no We had no grade, no. We only had a grade in case of capture. We were captains. And I always thought it was rather silly. We should have been generals, no? Because it was only a matter of money or how they treated you in case of capture. Naturally, we were all very much afraid of capture. I was, very much so. You were the German-born American citizen. That's right. This thing. And they would have shaved my head, and I don't know what they would have done to me. Marlene war ja mit den amerikanischen Truppen eine der ersten Zivilistinnen, die nach Deutschland gekommen ist und die auch die Horror der Lager gesehen hat. Was wenige Leute wissen, ist, dass Billy Wilder auch dabei war und einen Film gemacht hat, Die Todesmühlen, über Bergen-Belsen. Und trotzdem haben diese beiden 1948, 49 dann schon den Wunsch gehabt, nach Berlin zurückzukehren und einen Film A Foreign Affair zu drehen in den Ruinen in der kaputten Stadt. Das Problem war nur, dass die Rolle, die die Marlene spielen sollte, eine richtige Nazi-Frau war. Ja? Es war gegen alle ihre Überzeugungen, die Rolle, die sie da gespielt hat. When she had to do the Nazi woman in that little insert in the film, it was one of those days where you wouldn't want to be near Dietrich at all. I mean, it was really glacial on the set. And again, she would glare at Billy, you know, and say, only you could make me do this. Un ange nommé Marlène, c'est le titre du programme de l'ancienne Belgique.
Mais vous avez terminé tout à l'heure votre tour de chant par une phrase qui nous a intrigués et inquiétés, mais tout en nous faisant plaisir à la fois. Vous avez dit « J'aime beaucoup votre pays parce que pendant la guerre, j'ai souffert avec vous ». Que vouliez-vous dire? J'étais avec l'armée américaine et j'ai passé beaucoup de temps en Belgique. J'étais même à Bastogne quand tout ça est arrivé. Et j'ai souffert avec les Belges beaucoup parce que j'avais la chance de voir de près le courage des gens. C'est peut-être pour cette raison que vous aimez la chanson « Où vont les fleurs ». Que dit-elle, cette chanson-là? C'est une chanson contre la guerre. Et je suis très heureuse parce qu'à ce moment, c'est un disque qui a beaucoup de succès. Parce que je pense sincèrement qu'il n'y a pas une personne au monde qui aime la guerre. Alors, je crois que cette chanson parle pour nous tous. Que c'est ridicule et que ça se répète toujours. Et la chanson demande quand serons-nous jamais. Je crois, une petite chose merveilleuse, c'est que vous allez enregistrer maintenant cette chanson en plusieurs langues. Je crois que vous allez la chanter en japonais, vous allez la chanter en anglais, en allemand. Et pourquoi justement? Un message? Non, parce que le disque a un tel succès en Allemagne que nous pensons que dans les autres pays, ça va marcher aussi. Alors je vais le faire en espagnol, en italien, en japonais, en russe et même en yiddish, je vais le faire. En hébreu, dans toutes les langues. Je ne les parle pas tous, mais je vais l'apprendre. Autre chose maintenant. Vous étiez un peu inquiète lorsqu'on vous a proposé l'ancienne Belgique. Vous disiez tout de même un café-concert, moi, Marlène. Non, je n'étais pas du tout inquiète. Parce que j'adore les cafés-concerts. J'aime ça beaucoup mieux que le théâtre. Alors on m'avait toujours parlé, tout le monde m'avait dit, Edith Piaf m'avait dit, tu dois aller là-bas. Et la première chance que j'ai eue, je suis venue. Autre chose enfin. Vous avez un musicien un peu extraordinaire, un peu exceptionnel à la tête de l'orchestre de l'ancienne Belgique. Qui est cet homme? C'est un jeune compositeur qui s'appelle Bert Bacharach, que je ne peux pas toujours avoir parce qu'il travaille dur, il fait beaucoup de disques en Amérique, alors il me fait une grande faveur quand il vient jouer pour moi. Et il fait toutes les orchestrations que vous avez entendues, c'est tout de lui. Et il prend une petite chanson et il la fait grande, comme la chanson de Prévert et Cosma, le déjeuner du matin. Il fait une chose tragique de ça. Et c'est seulement lui qui a fait ça, parce que la chanson, elle est tragique aussi en paroles, mais pas en musique. Et je l'adore et je l'aime, et je dis ça d'ailleurs sur la scène. Vous voulez dire au revoir à nos téléspectateurs et à nos auditeurs? Oui, au revoir et merci. Noch ist sie unsicher, ob sie in den USA wirklich Fuß fassen kann oder ob sie doch das Heimweh packt. Ich war sehr jung und sehr dumm, so wie alle jungen Leute. Ich habe nicht so richtig verstanden, was vor sich geht. Aber ich war da. Ich habe gearbeitet, so gut ich konnte. Ich wurde dazu erzogen, meine Pflicht zu erfüllen, gegenüber der Schule und der ganzen Welt, für meine Prinzipien einzustehen. Diese Erziehung wird ihr ein Leben lang helfen. Marlene entwickelte einen Kern, den man nicht brechen kann. Zara Leander sieht sich Jahre später als Opfer der Nazis. Und ich war ja Angestellter, muss ich machen, was die Chefs sagen. Dann trat ich in die US-Armee ein und blieb dort 4 Jahre. Zunächst arbeitet sie weiter in Amerika und singt Lieder, die im Radio an die Front gesendet werden. Auch Marlene Dietrich ist dabei, in Uniform, als amerikanische Soldatin. Ja, es war eine herrliche Zeit. Es war eine harte Zeit. Nicht leicht, aber es war wunderbar. Sie sorgt für gute Stimmung, diesmal mitten im Krieg in Europa. Is to me more important than doing the entertaining.